Юханшыв ҫӳхе пӑрпа кӑна витӗннӗ-ха, анчах хӑш-пӗрне ку пачах та шутлаттармасть. Уйрӑмах пулӑҫсене, чарусӑрсене хӑрушлӑх пирки аса илтерес тӗллевпе МЧС ӗҫченӗсем ятарласа рейда тухрӗҫ. Хӑрушӑ самант. Пӑр хытса та ҫитмен, анчах Шупашкар кӳлемӗшне пулӑҫсем ҫавӑрса илнӗ ӗнтӗ. Канмалли кунсенче кунта тата та нумай ҫын пухӑнать. Хальхинче те 40 пулӑҫ ытла. Чи тӗлӗнмелли, арҫынсемсӗр пуҫне хӗрарӑмсем те пӗр хӑрамасӑр пулӑ тытса лараҫҫӗ. Таисия Судакова 10 ҫул хӗллехи пӑр ҫинчи ухатапа кӑсӑкланать. Ҫуллахи вӑхӑта та сая яман, мӗн пӗчӗкрен шывра пулӑ тытса ларнӑ. Пулӑҫсем ҫак тапхӑра чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ, анчах ҫанталӑкӗ хӑйне кура хуҫаланать. Пӑр 5 сантиметр хулӑнӑш ҫеҫ шӑннӑ. Чи хӑрушлӑ вырӑнсем те пур кунта. Тӗл-тӗл пӗчӗк ҫӑлкуҫсем юхаҫҫӗ. Анчах чӑваш пулӑҫисем нимрен те хӑрамаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене ҫеҫ шанаҫҫӗ. Ӑҫта урапа пусма юранине пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ кунсенче кӳршӗ республикӑсенче ҫакнашкал опытлӑ пулӑҫсем пӑр ҫинче шар курнӑ. Тутарстанра катӑлса юхса кайнӑ пӑр ҫинчен 100 ҫын ытла хӑтарнӑ. Мари Элта вара пулӑшӑва вӑхӑтлӑ кӗтсе илейменрен вилсе кайнисем те пур. Чӑваш Енри МЧС ӗҫченӗсем ҫак пулӑмсем ҫине куҫ хупса ларасшӑн мар. Чӑвашри пулӑҫсене юриех хатӗрленӗ асӑрхаттаракан хутсене салатаҫҫӗ. Унта пӑр ҫинче еплерех хӑрушӑ самантсем пулма пултарнине тата вӗсенчен тӗрӗс-тӗкел еплерех ҫӑлӑнма пултарнине кӑтартнӑ. Ведомствӑра тепӗр хут астутараҫҫӗ, енчен те юханшыв ҫинчи пӑр хулӑнӑшӗ 10 сантиметртан кая пулсан унта кӗме юрамасть. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Дмитрий Ковалев.